Chonenggipa AICC-ni coordinator, Pa BN Marak. Gittamgipa AD Marak, former MLA aro former minister-ba ong·a bide. Da·o NPYCC-ni General Secretary, Frederick D Sangma, uno nangni. Uni ja·mano PCC-ni General Secretary John Peter A Sangma. सकते हैं। या तो पूरे देश को मणिपुर बनवा दें और उसकी तैयारी चल रही है। कल जो यहाँ Knajokon ba mo? और एक ही तरह से जीत सकते हैं, या तो पूरे देश को मणिपुर बनवा दें और उसकी तैयारी चल रही है। India gimikkon Manipur dakatna gita bisong chanchiani dongenga. Knaba mo da·o? Knaba knaja? Ma knataigen? Knataigen ma? Mami knabo ne? और इतनी नहीं थ्रेटन करी कि वहां पर हमला हो ही नहीं सकता, और फिर भी अगर हमला हो जाता है तो हम क्या मानेंगे कि हमला होने दिया गया कि हमला करवाया गया? और इसकी बहुत आशंका है, ये मानकर चलिए, अयोध्या नहीं तो कहीं और हो सकता है। उनको ये समझ में आ गया है कि ये चुनाव 2024 का ये हार रहे हैं। ये सारे के सारे संकेत साफ हैं कि 2024 का चुनाव हार रहे हैं और एक ही तरह से जीत सकते हैं, या तो Ia Meghalaya dongachim, Christian-rang ia Meghalaya dongachim inggipakon an·ching gimatnaba donga. Badiaba chasongode, badiaba chasongmai da·on gimatnaba donga agana man·ja. Bisongni miksonganiko niate nibo. Manipur gita dake India gimikko dakatna miksongani dongana uana bisong tariengana. Knaba na·song mo? Knaba knaja? Niate nibo. Indaka ong·ode an·ching sengna nangjajok A·chikrangni bon·ako, Christian-rangni gimako, according to the world view ni a·gilsakni nikani gita anti gnio pangnan jat ge·gni gni dakemina, tribal ge·gni gni dakemina gimangenga pangnan. Indiba da·ode ua gimangengipa somoiko an·ching sengna nangjawaha. An·chingko bon·atna Christian-ko an·ching dake tribal-rangko bon·atna gita bisongni miksongani donga niate nibo. Da·alo, Manipur niate nibo bisongni miksongarang chu·sokjok. Namen chu·sokjok. Jatsa jatgipani kosako, torom torom gisikani kosako. Da·alo, chu·sokjok. Niate nibo, an·ching Christian-ni gita uamang gilja nok 450-ko pe·jok. Uni ja·mano, mai dakgipa dingtang dingtangrangko bisong so·otengen, mai dakgipa dingtang dingtangrangko uarang gimatengen agana man·ja. Lak 1 bate, family-rang da·alo gimajok, brangjok. Ia election-ani gimin, maini gimin gamchatta. An·chingde dal·e ra·ja. Da·o gitang election ong·majokode pangnan saksa sakgipinko mitakako, saksa sakgipinko nako an·ching pangnansa knaronga. Anga mijarangoba naba dongjachim, aganaba dongjachim. Anga indiba da·alo dingtangmancha ia Jangraparani manderangko anga bilongen kusi ong·e mitelna gita ska, gisik ka·tong gimikchi mitela, na·simang gimikko ka·saani gimin, na·simangni on·ani gimin. Aro na·simangni jatna chanchiani gimin. Da·alo anga ong·ja. Da·o angni poraiatgimin gita an·chingni jatna, an·chingni toromna agananirangko aganjok. Nama dakgrikaniko dakgrikjok. Da·alo an·ching sengna gita nangenga. Aiwa obosta ong·na sigipako. Kam ka·na nanga gita ka·jok. Manderangna uiatengjok. Ia manderangna uiatani ja·manoba manderang iko nikkoba nikgija gita, dakgrikakoba dakgrika ingija, jakko on·pagija, chel·e donga ong·ode, haida an·chingba ua Manipur obosta ong·a gita an·chingba gimagen. Dal·dalgipa namnamgipa gilja nokrang dongjajok. Kristianrang gimaha. Niate nibo angni ka·sara A·chikrang. Ia election-ni gunan balwaan bilongen dingtanga. Maini gimin an·chingni India gimiko ia balwara dingtangenga. Maina gimikan tom·tomaniko nangenga. Gimikan saksa sakgipin baksa melie kusi ong·e donganiko nangnikenga. Uni giminsa ia election-ni gun bilongen dingtanga. Da·alo manderang kenani sinani napjok, knalo maiba kai. Ia BJP man·pila ong·ode, aro BJP-na support ka·gipa dol man·pa ong·ode, knalo kusinian bon·gnok, jatan bon·gnok, toroman gimagnok. Iani gimin da·alo kenaniko manderang niksoenga. Iako nikiba nikja dake, maikonaba mikpoke mingna, maikoba man·gni dongani gimin da·alo chakstapgiparang namen bang·preta. Ia manderang jatnaba chanchija, toromnaba chanchija. An·tangni dol tangtangko, an·tangni party tangtangko chanchimina uamang da·alo maiko dakengana, an·tangni man·gninasa uamang rikaenga. Indiba, anga da·alo na·simangna aganangenga. Da·alo ia man·gniko rikgiparangba gimagen, aro kenggiparangba gimagen, jensalo an·chingni ia dakgrikaniko an·ching chejawa. Da·alo Manipuro niate nibo. Pungipaba apsanjok, punggijagipaba apsanjok. Chakgipaba apsanjok, chakgijagipaba apsanjok. Mani cha·gipa kangal, toromi, gimik da·alo brangna gita nangjok. Gimikan gimajok. Ia election-ni gamchatako darangba dal·e ra·ja. An·tangtangko dal·e ra·ani a·selo aro an·tangtangna punani a·selo, mandena punani a·selo dakgipa obosta ong·jok. Party-na punani a·selo. Maina manderang an·tangtangna punja, an·tangni jatna punja, an·tangni toromna punja, indaken jaksi on·teme mesokja. Sana maiko dakna nangachim. Maiko ka·a ong·ode, manderangara Rangni dongaenga, tribal bongkuja, niate nibo, baritan dukni, an·tangtangni right-kon da·alo ia A·chikrang man·kujaenga, na·song niate nibo, niken na·song, na·simang. Congress-an PA Sangmakoba Speaker tarijok, Congress-an Doctor Mukulkoba Chief Minister tarijok, Congress-an an·chingni India-koba independent ong·jok. Da·alo niate nibo. Mahatma Gandhi jean non-violence-ko namnikja, ua mande Congress-ni through an·chingni Indian independence-ko on·aha. An·chingni Indian independence-kosan on·aija, indiba jatmanti, toromanti, an·chingni India-ni ning·ao donggipa sakanti kusi ong·e tom·tome an·tangni maniako manichina, an·tangni ka·ako ka·china, an·tangni culture-ko ripingchina ine bisong silprete name nitoe niamrangko tariangaha. Indiba da·alo ia niamrangko taridapgipa dol baksa da·alo NPP jak on·paenga niate nibo. Mahatma Gandhiko songotgipa ia RSS-rangni dol baksa, BJP-ni dol baksa da·alo ia NPP chapjok. Mijao Manipuro jensalo Christian-rangko kal·aka, gilja nokrangko pea, an·chingni ia Meghalayani Christian-rang, an·chingni ABDK ong·jamena an·chingni mondolirang gimikan Isolo bi·chaka, Isolo bi·chakasan ong·aija. An·chingni mondolirang tangka gilemingna on·ata, jeko man·a. Knalo indakgipa obosta ong·taiaora an·chingara sana chaken. Siakon. A·gilsako pap ka·chenggipara maia? Namatgijagipa papara maia? Sani nichengbo skanggipa papara maia? Manderang chanchia apple-ko cha·a ine. Koba. Apple-ko cha·a ong·jani. Maia? Skanggipa papara togiani. Togianian skanggipa. Maina chipu ia hobako dakmajoa niate ni. Dakmajoa biko. Cha·boka, togia. Biko mikbokata chakana. Ian dal·batgipa pap. Indiba da·alo PA Sangma Stadium-ko matchotgijako iano ge·ka. Mija January 18 mangmango Hindurangni mite nokkoba an·chingni Chief Minister-de inaugurate ka·taia. Uaba dingtang anikode ra·de ra·ba bichiamo. Aganode bang·a bang·a. Mo. Anikode District Council-o dormaha on·gijakoba nikde nikaba mo. Uni gimin ian dake dingtanganiko an·chingko Robibarango kam ka·atgipa party-na an·chingara da·alo pungenma? An·ching pilak Christian ong·ema. Mo, chanchinade nanggenba. Uni gimin matnangnade ong·ja, indiba bisongni dingtanganiko ra·baaniko ra·bahanani gimsa ade aganangane. Mo, batang gimin somoiode an·ching nika. Da·sia adade agana gita NPP-ming BJP-de dingtanggrikani ina. Indiba da·ode colour apsan ong·ako niktaiskajokba mo. Ue. BJP-an NPP, NPP-an BJP ong·ako nikjok mo. Uni gimin ia somoiode an·chingde NPP-ni kamko bang·a kamrangko nikahani gimin hai an·chingde ian pakde Delhi-chide Saleng A Sangmako watatna ineming na·simang kengpachidangade mol·molangpana kusi ong·a maina. An·chingde bilsi 47 ong·a uamangni noktangna mo, MP-na on·simsima. Ian pakode, batanggimin somoiode Congress-o dongoara nang·ni Doctor Mukulni nokdangrara chakatsimsimaia. Chenara man·ja mo. Basinan man·ja. PA Sangmani nokdang aro Doctor Mukulni nokdang. Indiba ian pakode Congress-o Saleng A Sangma ong·ani gimin da·alode an·chingna basinade cholko man·ahani gimin dingtanganiko ra·bana bilsi 47 uamangni nokdangona on·aniko ian pakode Congress-ni Saleng A Sangmana on·eming tangka dongjoba na·simangni gamchatbegipa vote-kode da·o re·baenggipa 19 tarikode on·na ku·mong pasinangade mol·molangenga. Da·alo jerangan gipinrang dongjamangba na·simangba aganangpabo aro gnigipao jean TMC-o chakatenga mo. An·ching pilakan ma·sia, uamangni chakatengade, Shillong-ode, TMC-de, NPP-na chakatskaenga mo. Shillong-ode NPP aro BJP aro TMC apsan bakrimaha. Indiba an·ching Garo Hills-ode TMC-de dingtangna dakbutaenga mo. An·ching nikaenga ukoba mo. Uni gimin bisongde Shillong-ode apsan colour ong·aharo mo. Uni gimin TMC-ni an·ching pilakan ma·sia. Election-na skangde na·simang Jangraparaonaba re·baenggen. Maiko agana, wi katgipako agana dakakon mo. Kat man·pongenggenba. Hajal prak napkenna dakakon mo. Election ja·mande napchimama, napde napjaba mo. Mo, iaba TMC-ni tolanikode iakoba na·simangde chanchipabo. Mijao dingtang biap damsao TMC-ni dilgiparangko singana. Chingni katode da·an pakde bao. Nang·ni agangipa gita napan napkuja, 1000 agangipade nenena. Unona TMC-ni dilgiparang agana. Anga sorkariko napatna agana, mu da·ona napkujama iana dakpana. Sorkariara NPP-sa mo, baniko napatna man·gen? Uni gimin, indake agananirangkoba an·ching pilakan ma·sia, bisongni kamkoba ma·siani gimin. Ian pakode, TMC-ni dal·giparangba ching baksa apsan ong·enga inemung aganpana kusi ong·a. Adaban TMC-na chakoba sobomo. Biakoba an·ching uienga mo. Da·ode Congress-na ibajok. Nang·ni Chokpotoba TMC-ni candidate-rangan ching baksa ong·a ne, Lazarus. Aningo Doctor Rajesh, Sijuni, Phulbarini. Ia somoio agananiko narina, anga party-ni palo na·simang sakantikon mitelna kusi ong·a, mitela ine aganpana kusi ong·a. Uni ja·mande jerangan TMC-o dongachim, uarangba ian fakte 70%-de chingaba Congress candidate-na Salenge Sangmana pun·gen ine parakanina anga ukoba uamangkoba mitelna kusi ong·a. Uni ja·mano NPP-ni gita 20%-de chingaba Salenge Sangmana pun·na chanchisoenga ine uamangba chingna ku·monganiko da·o agananina anga dingtangmancha NPP-ni dal·giparangkoba anga mitelna kusi ong·a, uni gimin dingtangmancha anga party-ni palo uamangkoba mitela. Beben an·ching election mitingode dingtang dingtang party-rang, dingtang dingtang dal·giparang re·bae dingtang dingtang kattarangko agana mo. Uni gimin chingni party-ni candidate-de ia somoiode an·ching A·chik jatna dakrikna, A·chik jatna warachaknasa biade chakatengani gimin ia somoio Garo Hills gimikchin ian fakte bodolna ba change ka·na chinga NPP-na on·gija Salenge Sangmanan pun·na inemung agangiminiko na·simangnaba angaba aganangpana kusi ong·a, maina angade saksa AICC. Uni gimin jajrengna nangja, ian pakni election-de manderang da·sio agangimin gita ia reason-rang iani a·sel. Konina, dingtangmancha A·chikko mitela. Manderangko man·na krabegipa, ia somoio sokbaenggipa ILP-ni candidate, Shri Saleng L Sangma, dingtangmancha uko ia somoini bakna rimchaksoa. Aro un baksa re·bagipa pilak, una dangdike on·taienggipa, aro ja·rikenggipa, aro uno ka·sabegipa angni ma·gipa pagiparangkoba ia somoini bako dingtangmancha rimchaksoa.